chica, mi pareja, se llama Elena. Y bueno, pues llevamos una temporada un poquito de altibajos, de discusiones, se ha juntado 2000 cosas, tampoco le he dedicado pues todo el tiempo que yo he querido y... Ya. En fin, Y ahora quieres marcarte un detalle con ella, pero atención al detalle, o sea, para arreglar las cosas con ella la quieres despertar a estas horas de la mañana, porque ella se levanta como a las 10, ¿no? Pues sí, la verdad que sí, y bueno, pues para un detallito, para que vea que yo también soy un poco atrevido y bueno, pues delante de todo el mundo que nos escucha de toda España, pues decirle que la quiero y que bueno, que las cosas pueden mejorar esforzándonos los dos, bueno, pues volver como al principio una situación bastante buena, ¿no? Comprendido. Javier, me parece correcto lo que vas a hacer, aunque ya no sé cómo se tomará la idea de que le despiertes a estas horas. No sé cómo se lo va a tomar. Pero bueno. Yo me levanto bastante antes todos los días. Yo creo que por un día tampoco se va a enfadar. Y más para decirle pues, que la quiere decir. ¿Llamamos a Elena entonces o qué? Venga. Vamos allá, vamos a ver. ¿Sí? ¿Elena? ¿Elena? Sí. Toma, ¿te has equivocado? Sí. ¿Elena? Sí. Oye, Elena. Sí, Javier. ¿Eres tú? Que sí, hombre, que soy yo. ¿Tú dónde estás? Estoy trabajando, ¿quién me ha contestado? Nada, es que acaban de llamar, es que un lío... bueno, un lío, que la cocina se ha salido toda el agua... ¿Quién ha contestado? Que no creo que sea tanto lío, que ¿quién ha contestado? Es que en la cocina se me ha salido todo el agua de la cocina, del lavabo. Vamos a ver, que te estoy diciendo que quién ha cogido el teléfono, que no creo que la respuesta sea tan difícil. Ha subido un momento el portero porque se me estaba saliendo todo el agua. Pero ¿cómo que el portero a estas horas de la mañana? Vamos a ver. ¿Cómo que el portero, que quién coño es ese tío te estoy metiendo? Pero bueno, un momento, Javier, tranquilízate un poquito. Pero ¿cómo me voy a tranquilizar a estas horas de la mañana que haya un tío en mi casa? Escúchame un momento, espera un momento. Sí, cierre ya. Vale. Por favor. Perdón, Elena, buenos días. Hola, buenos días. Perdona, que Javier quería marcarse un detalle contigo, Elena, y vamos a ver. Elena, ¿tú me estás escuchando? Javier, escúchame un momento, por favor. Es que a veces está Juanma por ahí en medio y mira, te llamaba de los 40 principales, ¿me entiendes? Para marcarme un detalle, ya que dices que nunca tengo ningún detalle, que nada, ¿no te crees que soy tonto o qué? ¿Que quién es ese tío? ¿Que cabe un tío a estas horas de la mañana? ¿Qué pasa? ¿Que estás pasando tiempo que te has salido por la puerta para meter un tío en mi cama o qué? Joder, Javi, tío, perdona, pero es que no... Pero vamos a ver, ¿cómo que Javi? Me levanto todos los putos días a las 4:30 de la mañana para ir a trabajar, para tener el plato de comida Aquí sería una discusión ya que creo que no comida repetiría, porque ya entra dentro de lo privado de las personas, no sé. En fin, la verdad es que sí, hemos defendido un poquito a las mujeres ahora, pero también hay que tener en cuenta una cosa. Yo me marco un detalle, tengo toda la ilusión, estoy pensando en tener un detalle con mi chica, llamo y me pego el gran corte porque de pronto se pone un tío y es que se me viene el alma abajo, yo no sé. Yo creo que hay que apostar también por la historia de la parte masculina. Siempre decimos de que los hombres somos los que ponemos los cuernos, pero también ellas lo hacen. Sí, la diferencia es que a nosotros se nos nota y a ellas no. Claro, esa es la sutil diferencia. ¿Están de acuerdo conmigo, verdad, que unas chicas? ¿Estáis de acuerdo entonces? Totalmente. ¿Perdona? Que no sabéis hacerlo bien, no sabéis disimular. ¿Tú cuando se lo haces a tu marido, por ejemplo, los cuernos, qué técnica utilizas? Yo no se lo hago. Venga, que se te nota que tienes una cara de jaliba. Bueno, por favor, qué bruto eres. Que no pasa nada, hombre, no pasa nada. Señores, yo no sé, ahí dejo eso. Yo ya, desde luego, lo que sí digo, que por más que os pongáis, no lo pienso repetir en la historia del programa ya. Nunca más esto. Ni cuando... Nada, cero. Se acabó. 9 de la mañana, 30 minutos, hora menos en Canarias. Este es el...